Aku ka ngaga ikan patin pais ngena kertas aluminium. Okey, detok kita ngelempis iya. Lauk kedua lemai tu tubok. Okey, jom kita menggoreng. Okey, masukkan bahan tumisan. Cili, susuk, undang. Dan merah bawang putih lah. Okey, bawang mansau kita masuk ke tubuk. Masuk ke tubuk. Okey, goreng-goreng dulu sampai mansau. Masuk ke garam, merica garam. Okey, tubuk sia sudah mansau. Tubuk manis diisi kawan si senang crispy narinya.